Bebakno no puila no ani kha kaham tei hamjakma yapharo. Kok to kwbangma no chwng khwnalaikha, ang bisi saglak, kisa sano sanai, sal bo thangwi tongkha, masing paisukya kho, jotono ri kutung twijai jomang nugo ang hai. Kok wngkha takhukrok, chwng tini ma khajao. Belai kheno ma tongthogo. Tamni bagwi chwng sal kolokma biyai tonglaimani, je buphuru chwng kaklaimano, thansa wngmano hinwi. O biyai tongmano chini mwtairok Kaitor borokni khunjuo kwlaikhana, borokno hakhana, aboni bagwi chwngno miya khai chwngno chabwi ri rikha. Chabwi rimani bisingtwino chwng miya thansa wngwi mankha. Aboni bagwi ang belai kheno kha tongthokha. Ani amchaio bo miya horo kwbangma baji sokjakha, akhe Kalibarini baji se hinwi tongo. Olo khai di Tipra Motha bai IPFT kwthalaimani hinwi se baji soklaimani, bo chap malailiya, bono gurum sero gurum thui se manliya amtwi khe soklaikha. Takhurok, chwng thanai 70 bosoro o Bharatborshoni sasono phaimani yagulo thangnai Congress tai Bamfront ni tolao tongwi chini dophani bororok tini bo jagao chwng kwlaiwikha, bo jaga sokpaikha. Tangwi chwng tini sudu haswk harung amtwi beser basaro simi kwlai phaikha, omo norokno chwng kwtal khe sanani nangya. Ang norokno chikonsa kaisa kereng kothoma haiya jata bastob, abono no sai khna rwmani. Ani nana bwragi sari kwlai kha khe kirton borok bo aroti khlaio. Agi to chini bororok Kokborok bai aroti khaimaya. Hinkhe borok tamo khlai, wansa kok bai rwchabo. Hinkhe a aroti khaimani gan tamo, Tura gaure bolo soki, Gohor name aroti, emon bagyo kobe hobo, Brindabone jabo hinwi rwchabo. Hinkhe chini nana song Tiprasarok lekha pora kwrwi, o buini phwrwng rijakmani ba borok bo rwchapkha, Tura gaure bolo soki, Gohor name aroti, emon baigon kobe hobo Brindabone jabo hinwi rwchabo. Hinkhe o baigoni jaga baigon hinkhe ba chwng ba tam mansinai ba. O phantok no mankha na ble. Hinkhe aboni bagwino o Dosorothni netritwe o paharni o Tiprasa pudri kannairokno tupi kwchak thumriwi, phelek kwchak chumriwi, balliwi, Inqilab Zindabad hinwi, refugee purnobason chai, voter adhikar chai hinwi chwng tini boro sokpaikha. Bo jaga sokpaikha. 90% tongmani 30% sokpaikha. Democratic parliamentary system o chwng jeta mannani tongmani chwng seplejakkha. Karon songkha goristo no songkha logu wngwi thangkha kai chwng wngkho chini je manthai abo o je chini jonosongkha onusare no chini manthai bo aswkno chwng manwi phaio. Kai aboni bagwino chwng lekha pora kwrwi o democratic system, gonotontroni je system, chwng bono saimayani bagwino o Dosorothni somoyo tupi kwchak thubui lal janda barlaiwi Inqilab Zindabad hinwi chwng tini mwswk jorao kwlai phikha. Congress ni sasononi kok to saliyano. Tai thanai 25 bosor Bamfront sorkarni somoyo borok sudu phatarni wanjwi illegal migrant rokno 35,000 o je ADC Tiprasa rokno thangnani hinwi je simana khai rimani, khon yori rimani, oro 35,000 poribar no borok purnobason di kwlang thangkha. Tarpore se o Omo simi ya kho. 2018 ni Bidhan Sabha nirbachon ni CPM ni istihar norok philwi nai di. Tamo swijak. India ni Forest Act no songsodhon khlaiwi wanjwi rokno, Bangladesh ni phainai rokno ha ma rinai hinwi aro dite hobe. Bharoter bon ain songsodhon kore opojatiter bhumi bondobosto dite hobe hinwi borokni 2018 ni CPM ni istihar o swijak tongo. Tripura haste to dokhol khaibaikha, ADC o to hapbaikha no. Tai bo danani bagwi se Tiprasa rokno riwi slogan ni rwo. Chwng tabuk bo bo jaga o kwlai tongkho na siri nai. Aboni bagwi no takhuk bokhorok. Chwng thanai 70 bosoro kwbangma National Party, kwbangma regional party bai thokokjakha. Thokokjakmang, thokokjakmang, chwng tabuk khai kebono se puitu chalaimani kwrwikha. Bo bo mwtwi no wngsinai, bo bo mwtwi no wngsinai hinwi chwng tabuk puitu chalaimani kwrwi. O jorao no chini bubagra, ha bubagra, chini Maharaja phai bwsa phaikha. Bo nukha, bo chwngno nungkha. Mo bai andolon bai kunu wngla. Andolon bai simi wngya. Tiprasano mwthangwi maya, hano phiyogwi maya. Aboni bagwi NRC case Supreme Court o ririkha. Bharatni Songbidhane Article 6 o swrai swrai swijak tongo, 1948 ni 19 July ni pore totkalin Purbo Pakistan, tabukni Bangladesh ni jara phainai borok Bharatni nagorik to wngmaya, original inhabitant ya. Sutorang, je NRC case je jitiwi phaikha hingkha khai, chwng Tripura hasteni jara illegal migrant, oboidho babe jara nagorik to nai tongnai, ration card twiwi voter adhikar, voter ID nai tongnai, borokni omo jottono cancel wngwi thanai. Asamo, Asamo wngkha. Aro NRC wngna phuru borok sao, "Rokter Ganga boibe Brahmaputra nodire tobe NRC hote dibo na." Kintu jokhon Delhi ni train bai khai hajar hajar army, CRP, BSF phaiwi Assam police soho khaiwi jokhon te o andolon khainai rokno khichlang bothama o jokhon te o tabukni plastic latha kuphur bai khe waisa phano wasirwi swprakjak phuru khai magu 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 hinwi aphuru kharbai kha blasa. Ha? Beng thangbai kha? Sutorang kirinani kok kwrwi takhukrok. Chwng songkha logu wngwi mano, kisawi mano. Chwngno hai khakla boi borok sai maya. Mo chini ha hinwi. O Tripura chini ha. Chwng kiriya. Kintu borok sai maya mo chini ha hinwi. Oro tongtwtwi no Delhi o, Kolkata o borok nok tangwi tongwi o. Nai nai di, swngwi nai di, oro kwbangma MP, MLA, minister rokni nok Delhi bo tongo, Kolkata bo jaga paijak tongo. Oro rwkhlaijak khai aro, aro rwkhlaijak khai aro bahar tongnani. Sutorang, paithago ang mono sai kwlangnani naio, chwng Mahabharat ni kok sai mano. Mahabharat o Poncho Pandab rokno Durjodhon songrok suchi o kamaswk se takhuk bukhuk ha rinani muchung ya kho. Kintu naini juddo o uchit jeta nai odhikar ni juddo o jokhon to lorai khai phuru 100 putro 1300 natin Durjodhon song harwi thangkha. Dhormo Yudhishthir songno Arjun songno jidiwi borok ha phirogwi makha, borokno rajotwo chakha. Omtwi hai khe no Ireland 100 bosorni pore o, 100 bosorni pore Ireland phirogwi mankha bongni ha. East Timor 1997 sono ang Geneva thangphuru UN o, aphuru to ang bolongni borok, bolong borok hwnkhe no bui bisi sino. Aphuru ano rom mankhe 5 lakh, norok rom mankhe 5 lakh mankha mo aphuru. Kebo nok khungsa tang mankha mo kaham khaino. Hingkhe khai aphuru tamo khaikha, aphuru wngkha phuru, aphuru East Timor ni president Mister Ramathotto ano bangra o kaisa malai phuru yak bogwi sobi kaisa tisamani tongo. Bangladesh o romjak phuru police rok twlang thangkha. Phunugwi manliya. Hingkha kai borok bo ha phirogwi mankha. Aboni bagwino generation to generation thansa khe chwng choba phirok khlailai manlaikha kai. Kaklaiyaui, thansa wnglaiyaui, thansa wnglaiwi chwng choba khlaima kai o Tripura ha bo salsa chwng phirogwi mannai, chini dopha yoknai. Mwswk sawino jotono kha kaham yapharwi ani kok orono paikha, jotono no khulumbaikha.